Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, bagaimana nih? Udah mau tahun baru, pada jalan-jalan kemana? Hehe. Nah, di video kali ini Jamile lagi cari-cari petasan nih teman-teman. Bakal tahun baru. Pada penasaran pancusnya? Lihat aja nih videonya. Hehe. Teman-teman, kaget rasa bentar lagi mau ganti tahun alias tahun baru. Haha, tahun baru kali ini bakalan rame kagak ya teman-teman? Biasanya pan rame kembang api. Eh, ngomong-ngomong kembang api, lah ini banyak yang jual kembang api. Ayo mau nanya-nanya ah. Yuk ah teman-teman, kita tanya-tanya kembang api. Pak, pak, pak. Eh, iya Neng. Kembang api Neng. Iya, Pok. Yang biasanya dinyalain pas tahun baruan kembang api yang mana, Pok? Oh, ada ini Neng. Petasan jangwe kretek. Kalau meleduk di langit cakep deh Neng. Oh, bisa dicobain kagak, Pok? Ayo penasaran dah kayak gimana suaranya. Bisa kok, bisa. Nih, kita tes ya. Wih, bagus ya. Terus ada lagi gak pos lain yang rada bagusan gitu? Oh, ada nih. Namanya kembang api roket. Bisa dicoba lagi gak, Pok? Ayo penasaran lagi nih sama suaranya. Bisa dong. Nih, kita tes lagi ya. Wih, keren banget yang ini suaranya. Eits, tunggu dulu, Neng. Ada lagi nih yang lebih keren, lebih mahal, lebih hebat. Ini mah yang paling keren dah. Namanya kembang api roket super Apollo. Wah, nah dari namanya aja udah keren banget ya, Pok. Bisa dicoba, Pok. Ayo penasaran bener dah sama suaranya. Sebenarnya yang ini sih kagak boleh dicoba. Soalnya ini pan yang paling mahal. Tapi buat si Neng gak apa-apa dah. Haha, wah si Emponya baik bener nih teman-teman. Ah, enggak kok, biasa aja. Hehehe. Nih, kita cobain ya. Wih, ini sih lebih keren banget, banget, banget. Jamile suke. Nah, jadi Neng mau beli yang mana? Lah, siapa yang mau beli, Pok? Lah, tadi Neng ngapain minta coba-cobain? Pasti mau beli kan? Ya kagak sih, Pok. Ayo pan cuman penasaran aja sama suaranya. Pan dari tadi Ayo bilang gitu. Tapi makasih ya, Po ye. Akhirnya malam tahun baru Ayo bisa tidur nyenyak. Kagak penasaran lagi sama suara kembang api yang dar-der-dor, dar-der-dor. Hehe, makasih ya, Po. Deh, ayo balik dulu, Po. Tunggu bentar, Neng. Ada bonus nih buat Neng. Hah? Bonus apaan? Ye asik, padahal ye kagak beli tapi malah dikasih bonus. Mana Po bonusnya? Nih bonusnya. Hehehe, gimana Neng? Udah nggak penasaran kan sama suaranya? Parah bener nih.